Sangrong salo Raj Bhavan o Tripura High Court ni kwtal khoroknwi Justice Sabyasachi Dutta Purkayastha tei Biswajit Palit no kaisa pandani bisingtwi swmai naharkha. Tripura High Court ni Justice Sabyasachi Dutta Purkayastha tei Biswajit Palit no swmai naharkha Tripura High Court ni Chief Justice Aparesh Kumar Singha. A salni swmai naharmani pando phai manjak phaikha High Court ni kwbangma lawyers rokbo. Satai kwlaio hani kasku Tripura High Court ni khoroknwi kwtal Justice Sabyasachi Dutta Purkayastha tei Biswajit Palit ni mung saklaikha. Laithanai 10 August salmario khoroknwi Justice ni mung saklaimani. A khoroknwi Justice phaikhe Tripura High Court ni samungrok teibo kwrak wngnai. Tabuk Tripura High Court o khorokba Justice tongo tei khoroknwi Justice phaima bai teibo samung kaham wngnai hwnwi uansukmung. A khoroknwi Justice Tripura ni Justice Department rogo teibo kwrak wngnai tei phan rokbo mannai. Aborok Tripura ni lukurokni bagwi belai kheno kaham. Swmai naharmani panda rokno rwgwino Raj Bhavan o phungni simino khatung khaja wnglaijak. I, Shri Sabyasachi Dutta, having been appointed Judge of the High Court of Tripura, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India and my Lord's Constitution. That I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established. That I will uphold the sovereignty and integrity of India. That I will uphold the sovereignty and integrity of India. That I will truly and faithfully, to the best of my ability, knowledge and judgment. That I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment. Perform the duties of my office without fear or favor, affection or enmity. Perform the duties of my office without fear or favor, affection or enmity. And that I will uphold the Constitution and the laws. And that I will uphold the Constitution and the laws. Bureau Report, Kokkhorang.